بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعله طيب kita Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita masih bisa mengkaji di pagi hari ini Salawat teriring salam tak lupa kita haturkan kepada nabi kita nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baik Ulama yang kita akan kaji di pagi hari ini adalah seorang ulama besar yang ma'ruf bagi para talabatul ilmi namanya. Kalau seorang talabul ilmi tidak kenal ulama ini, berarti dipertanyakan tentang talabul ilminya. Siapa imam ini? Imam ini disebut Mu'arrikhul Islam Al-Hafidh Al-Zahabi Rahimahullahu Ta'ala Atau dikenal dengan Imam Al-Zahabi Zahab artinya emas Nama beliau bukan Zahabi Nama beliau adalah Muhammad Muhammad Ibn Ahmad Ibn Uthman Jadi nama beliau adalah Muhammad Ibn Ahmad Ibn Uthman Al-Zahabi Rahimahullahu Ta'ala Kenapa kemudian Nama yang dikenal bukan Muhammad Ibn Ahmad Justru Al-Zahabi Ada dua alasan kenapa Imam ini disebut Zahabi Alasan yang pertama Karena Imam Zahabi itu Ketika mengomentari Seorang ulama Kemudian hendak dicantumkan dalam kitabnya Baik Tarikhul Islam ataupun Syiar Alamin Nubala Atau kitab-kitab yang Merupakan kitab-kitab Tarajim yang mencantumkan seseorang di situ para ulama maka dia akan menimbang dengan dengan insaf akan menimbang dengan adil tidak apa namanya memuji berlebihan dan tidak mencela berlebihan sama dengan orang yang menimbang emas sehingga kemudian orang-orang menyebutnya az-zahabi Ad tapi ada yang mengatakan bukan karena Zahabi itu dinasabkan kepada pekerjaan ayahnya. Jadi ayahnya itu seorang pedagang emas. Dan Imam Zahabi rahimahullahu taala selalu ikut ayahnya ketika kecil untuk melihat bagaimana ayahnya berjualan emas itu akhirnya orang-orang mengatakan Ibnu Zahabi anaknya emas. Anaknya tukang emas. Maka sejak itulah yang dikenal bukan Muhammad ibn Ahmad yang dikenal adalah Az-Zahabi. Maka sampai menjadi ulama besar, orang-orang menyebutnya Mu'arrikhul Islam Al-Hafid Az-Zahabi Al rahimahullahu taala. Lah Al-Hafid Az-Zahabi Al sendiri sebenarnya dia lebih dekat dengan kakeknya Karena kakeknya itu memang walaupun bukan ulama besar tapi kakeknya orang soleh. Kakeknya itu orang baik. Dari kakeknya inilah yang memberikan semangat Az-Zahabi untuk menjadi ulama. Jadi kakeknya juga ahli kira'ah. Ketika itu Imam Zahabi tidak bisa mengucapkan kalimat ro'ah. Cadel mungkin bahasa kitanya ya. Tapi kemudian oleh kakeknya diajari, diajari, diajari sampai akhirnya dia pasih dan bisa menyebut kata roh. Dan ini inayah ataupun perhatian kakeknya kepada cucunya Az-Zahabi. Harusnya seperti itu. Ya, karena kebanyakan kakek dan nenek itu nyesatin cucunya biasanya. Orang tuanya sudah baik-baik merawat -baik anaknya, Ketika diasuh kakek neneknya, justru disesatkan karena kakek sama nenek ini biasanya hanya modalnya kasih sayang, tapi tidak ada pendidikan. Harusnya menjadi kakek dan nenek ini seperti kakeknya Imam Zahabi, justru yang mengarahkan cucunya untuk menjadi ulama. Harusnya seperti itu. Taib kemudian. <tai> dijelaskan bagaimana pujian para ulama kepada Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala luar biasa. Pujian ulama yang mengalir yang diberikan kepada Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala di antaranya adalah ucapan Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ini kalau ngomong diperhitungkan ucapannya. Karena Imam Ibnu Katsir bukan orang kaleng-kaleng. Coba lihat karya Imam Ibn Katsir menjadi talaqatul ummatu bil qabul. Semua ulama menerima karyanya Ibn Katsir dan karya terbesarnya adalah Tafsir Al Azim li Ibn Katsir. Apa kata Ibn Katsir ketika memuji Imam Zahabi? Syaikhul Hafiz Al Kabir Muarrikhul Islam Syaikhul Muhaddisin Syamsuddin Abu Abdullah Az-Zahabi khutima bihi syuyukhul hadisi wa huffadhuhu rahimahullahu taala. Lihat. Ya. Ingat Ibnu Katsir adalah salah satu murid daripada Imam Az-Zahabi. Muridnya loh ya. Imam Zahabi itu gurunya, gurunya Ibnu Katsir. Dan Az-Zahabi muridnya Ibnu Taimiyah. Jadi katanya Ibnu Katsir ini Imam Zahabi itu syeikh, dia seorang syekh. al-hafid, seseorang yang hafal, al-kabir yang besar, muariful Islam, ahli sejarah Islam dan kalimat ini yang disematkan kepada Zahabi. Kalau disebut pakar sejarah, maka langsung kita katakan Zahabi. Sampai kemudian disematkan kalimat pakar sejarah. Syekhul Muhaddithin bahkan syekhnya para ahli hadis di zamannya. Dialah Syamsuddin Abu Abdullah Az-Zahabi yang ditutup padanya syekh-syekh hadis dan para hufad di zamannya kepada Imam Zahabi rahimahullahu taala rahmatan wasi'an sebagaimana dinyatakan Imam Ibn Katsir dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla Kemudian kita bisa melihat bagaimana pujian para ulama cukuplah apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Siapa yang tidak kenal Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan. Hatta kana akhtaru ahli asrihi tasnifan. Beliau Imam Zahabi itu adalah aksaru ahli asri yang paling banyak di zamannya tasnifan karya-karyanya. Saking kuatnya hafalan Imam Zahabi ini sampai Ibnu Hajar itu ketika dia berangkat haji. Kemudian dia minum air zam-zam. Maka dia bercita-cita kalau ia ingin seperti Zahabi. Bayangkan Ya? Kalau orang kemudian bercita-cita ingin seperti dia menunjukkan memang dia itu layak dicontoh. Dan yang mengatakan Ibnu Hajar jadi ketika minum air Zamzam -zam itu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya Allah rizkikan kepadaku agar aku menjadi Imam Az-Zahabi. Saking cerdasnya dan kuatnya hafalannya sampai Ibnu Hajar meminta kepada Allah agar dijadikan dia seperti Zahabi. Luar biasa. Ya. Menunjukkan bahwa Imam Zahabi itu layak diperhitungkan. Kemudian dikatakan oleh Imam Suyuti, Innal muhaddithina iyalul an fir rijal wa ghairiha min fununil Hadis ala arba. Katanya Al-Hafidh As-Suyuti, sesungguhnya para ahli hadis semuanya mengekor pada ilmu rijal dan yang lainnya dari ilmu-ilmu hadis kepada empat orang di zamannya. Pertama Al-Mizzi, yang kedua Al-Zahabi, yang ketiga Al-Iraqi dan yang keempat Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kata Imam Suyuti mengatakan para ahli hadis mereka mengekor kepada empat orang dalam ilmu rijal dan yang lainnya dari ilmu-ilmu hadis pertama kepada Imam Al-Mizzi, yang kedua kepada Imam Zahabi, yang keempat yang ketiga kepada Imam Al Iraqi dan yang keempat kepada Al Hafid Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullahu taala. Begitulah pujian para ulama dan banyak lagi pujian para ulama yang mengalir juga di antaranya dikatakan Imam As Sakhawi yang mengatakan bahawa aku tidak melihat bagaimana agungnya Zahabi Sampai-sampai Syekh -sampai Ibn Hajar al Asqalani berdoa ketika minum air zam-zam supaya martabatnya sampai kepada martabat Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Kemudian juga dikatakan Nasiruddin Ad-Dimaski rahimahullahu ta'ala Al-Zahabi Syekhun wa imamun wa najmus suraya wa muarrikhul islam wa bahithun kabir fi taqyimir riwayatil hadith ila akhir dia mengatakan Zahabi Syekh Imam bintang sejarah Islam dan pakarnya peneliti riwayat-riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian bagaimana rihlahnya? Sebagaimana para ulama dulu hampir tidak ada satupun para ulama kecuali mereka rihlah. Karena dengan itulah caranya seseorang mendapatkan ilmu dan Allah mudahkan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. La Imam Zahabi rahimahullahu taala di antaranya di antara perjalanan rihlah beliau beliau rihlah ke beberapa tempat di antaranya beliau rihlah ke Mesir. Rihlah ke Mesir. Kemudian juga Beliau rihlah ke beberapa tempat di antaranya Syam, kemudian Mekah dan Madinah dan juga belajar kepada ulama-ulama di zamannya. Di antaranya dijelaskan bahawa di antara syekh beliau syuyuhuhu di antara syekh beliau disebutkan oleh At-Taj Az-Zubki rahimahullahu taala di antaranya adalah Abu Zakaria ibn As-Sairafi. Kemudian Ibnu Abil Khair, kemudian Al-Qasim, kemudian yang lainnya sampai-sampai dijelaskan ratusan guru yang didatangi oleh Al-Imam Az-Zahabi Al rahimahullahu taala. Salah satunya adalah Hibatullah Ibnu Asakir. Ketika beliau ke Mesir beliau belajar kepada Imam Ibn Asakir yang ma'ruf sejarahnya luar biasa Ibn Asakir kemudian beliau juga ke Ba'labah daerah yang disebut Ba'labah dan belajar kepada Abdul Khalik Ibn Alawid. kemudian juga beliau ke Mesir kemudian ke Iskandaria kemudian ke Mekah, ke Halab kemudian ke Syam dan ke beberapa masyai yang lainnya dan yang paling masyhur dari guru-guru beliau adalah Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala dan dialah yang banyak mempengaruhi Zahabi khususnya dalam bab akidah. Dalam bab akidah Imam Zahabi banyak terpengaruh dengan Imam Ibnu Taimiyah tetapi dalam bab fikih Imam Zahabi banyak terpengaruh dengan madhab Syafi'i. Di antara karya-karya beliau bayangkan coba Karya-karya beliau itu fenomena lekuan. Di antaranya yang paling masyur dua. Pertama tarikh Islam. Itu kitab itu sudah dicetak berkali-kali dan jumlahnya 36 jilid. Bayangkan 36 jilid. Antum aja tidak bisa ngangkat tuh kitab sebesar itu. Kemudian juga yang fenomena lagi adalah kitab beliau adalah Syiar Alamin Nubala. Itu kitab luar biasa dirujuk oleh banyak para ulama sekitar 20 jilid siara alami nubala itu dan itu isinya adalah nama-nama orang aja itu sejarahnya kelahirannya di mana tempatnya ke mana rihlahnya siapa gurunya siapa muridnya apa saja karyanya bagaimana pandangan ulama tentang dia dhaif kah tsikah kah terpercaya kah, jujur kah kah semua dijelaskan di situ memang luar biasa makanya disebut muarrikhul islam Ya, jadi tarikh Islam dan sejarah alam nubalah termasuk juga Mizalul -i'ti, I'tidal, kemudian Al-Kashif, bahkan Mukhtasar Sunan Al-Baihaqi, Tabaqatul Huffaz, Tabaqatul Qurra, At-Tajrid fi Asma'is Sahabah, At-Talkhis Al-Mustadrak, Mukhtasar Tadhibul Kamal, Mukhtasar Dailibni Dail Ibn uh, Dai, Mukhtasar Tarikh Naisabur milik Imam Hakim Kemudian Mukhtasar Muhalla miliknya Imam Ibn Hazm. Kemudian Mukhtasar Az-Zuhdi miliknya Al-Imam Bayhaqi. Kemudian Mukhtasar Ad-Du'afa miliknya Ibn Jauzi. Kemudian dan yang lainnya diantaranya Tobaqatul Safi'iyah. Kemudian Tobaqatul Hufad. Kemudian juga Mukhtasar Li Sunan Abi Sunan Al-Imam al, al bayhaqi Al-Mughni. Dan yang lainnya Rahimahullahu Ta'ala. Dan dalam kitab dalam dalam akidah beliau mengarang Kitabul Ulu, Kitabul Arsh, Kitab, kitab Arba'ina fi Rabbil Alamin, Risalah Tamasuk bi wa Tahdhiri minal Bida'i wa Ghairihi dan begitu seterusnya. Jadi karya-karya beliau banyak sekali. Taib. Di antara murid-murid beliau yang paling masyhur ya, murid-murid beliau memang banyak sekali. Di antaranya adalah min talamidhi dari murid-murid beliau adalah Al-Hafidh Imaduddin Ismail Ibn Umar Ibn Kasir atau dikenal dengan ibnu Kasir. Itu muridnya. Kemudian juga di antara muridnya adalah Tajuddin Abdul Wahhab Ibn Ali As-Subki atau dikenal dengan Imam Subki. Ma'ruf Imam Subki, Imam Madhab Syafi'i. Kemudian juga di antara muridnya adalah Salahuddin Khalil dan juga di antara muridnya Syamsuddin Abdul Mahasin Muhammad ibn Ali Al Husaini Ad Dimaski itu juga ma'ruf seorang ulama besar tapi yang paling ma'ruf dua tadi ya Imam Ibnu Katsir dan Ali As-Subki itu di antara murid kalau murid-muridnya kayak gini dan banyak lagi sampai dikatakan Imam Subki itu sami amin hu jamul katsir yang mendengar ilmu dari Az-Zahabi itu jumlah yang banyak sekali tidak tahu berapa jumlahnya saking banyaknya. Tapi ini di antara murid-murid khususnya. Yang kemudian terlahir menjadi ulama-ulama dunia. Taib. Kemudian setelah kita tahu bagaimana wafatnya. Ma Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla dijelaskan oleh Imam Subki rahimahullah ta'ala. Imam Az-Zahabi ini setelah tua mengalami kebutaan. Jadi dia setelah tua buta. Begitulah para ulama karena banyaknya membaca, Sementara fasilitas lampu listrik kurang di zaman itu, akhirnya Imam Zahabi mengalami kebutaan di akhir hayatnya. Ya, dan banyak seperti bapaknya Syekh bin Bas, ya kan? Syekh bin Bas dulunya ada buta. Tapi karena mungkin banyak qiraah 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 akhirnya Allah Subhanahu wa taala takdirkan kemudian merabun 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 akhirnya buta matanya. Termasuk juga di sini, Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala mengalami kebutaan di akhir hayat. Nah, meninggalnya ini dijelaskan oleh Al-Imam As-Subki rahimahullah ta'ala bagaimana wafatnya. Jadi ketika Imam Subki ini apa namanya berkunjung kepada gurunya Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala. Kemudian duduk di sampingnya dan berbincang-bincang soal agama. Akhirnya tepat disebutkan ketika itu Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala akhirnya menghembuskan nafasnya di samping Imam Subki di malam Senin pada tanggal ketiga dari bulan Dzulqa'dah tahun 748 Hijriah di Damaskus kemudian dikubur di tempat namanya Babus Saghir dan yang datang ketika itu menyolati jenazahnya adalah jumlatun minal ulama di antaranya banyak ulama yang ikut menyolatkan di antara ulama yang menyolatkan adalah muridnya sendiri Al Imam As-Subki rahimahullahu taala rahmatan wasiatan li Imam Az-Zahabi rahmatan wasiat ini di antara eh, apa namanya selayang pandang Siapa Imam Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala walaupun singkat mudah-mudahan bisa menambah pengetahuan kita kepada para ulama. Wallahu a'lam bisawab. Subhanakallah hamdika asyadu an la ilahi la anta astaghfiru katulay. Allahu ta'ala alam. warahmatullahi wabarakatuh. Dua-dua segala